tiko ga vua na Kalou ena siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Praise the Lord. Holy Spirit, we welcome you in Jesus' name. Namaste, ni hao, nuaye meuri. Assalamu alaikum, ni sa bula vinaka, and a warm welcome in the mighty and the matchless name of our Lord Jesus Christ. This wonderful morning, we take this time to thank you, our people who are watching this wonderful morning, for those that have tuned in, whether it be at the comfort of your home, whether in towns, in cities, in the villages, be it in prisons, in the comfort of your own home, and even on your mobile apps. We warmly welcome you in the mighty name of our Lord Jesus Christ. We do not forget our brothers and sisters who are tuned in from abroad, in the UK, in the US, and here in the Pacific, Australia, New Zealand, Vanuatu, and smaller Pacific island countries. If you have just tuned in this morning to our Miracles to Happen program, we warmly welcome you in Jesus' name. We do not forget to acknowledge at this point in time the Chief Executive Officer of Mai TV, Mrs. Rachel Vulaono, Mr. Stanley Simpson, and not forgetting the General Superintendent of the New Methodist Christian Fellowship, Senior Pastor Atunais Vosayaco Vulaono, for designing a platform such as this, Miracles Do Happen. Not only designing, but approving, editing, and ensuring that the programs coming live to you in your sitting room right this very moment. We also acknowledge the hardworking staff of Mai TV in making this production possible, that you, our viewers, have the opportunity to have your prayer request heard. Because this program that we are going through now, it knows there's no boundaries. It knows no boundaries. It doesn't stop any creed or color, any religion. The program that is designed this morning is to reach the unreachable, to reach those that are hurt, those that are sick, those that need their prayers answered. It is this very program that we hear the great testimonies. Because of this name, this one name that is uttered in the world today, in the different countries where they pray, where they come together. And I believe you, our viewers, would have viewed this. Only one name that they continue to glorify. Only one name that they continue to praise. Only one name that they continue to honor. And that is the name of our Lord Jesus Christ. And it is this very name that we are sitting here. Miracles do happen. Because with this name, miracles definitely happen. And with me in studio this morning to assist in praying over your prayer requests, to assist also in praying over the prayer points that we have, like we normally do every day, from Monday through to Friday, from 11 a.m. to midday. We have specific prayer points, and as we pray here in the studio, we would like to ask you, as a family, as individuals, wherever you are at, wherever you tuned in from, pray with us, because His word says, where there is unity, God commands blessings. And this morning, I have two fellow colleagues, senior pastors, Senior Pastor Peni Cawani and Senior Pastor Manoa Tabakau. Welcome to the show in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Our first prayers this morning is specifically dedicated to our three areas that we normally pray for each and every day. Firstly is the vanua, secondly is the government of the day, and thirdly is the churches, the different congregations. That wherever you are seated and tuned in this morning, we as Christians, we have the responsibility to pray, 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 because in times like this, this is us as Christians, you and I, We stand out, we stand in the gap, and we are the ones that will hold the flag in hard times, in times of struggle, and point our congregation, point the people to this name, the name that is above all names, the name of Jesus, this wonderful morning. I will ask Senior Pastor Penny Cawani to lead us in prayer, and you, our viewers, please do join us this wonderful Neimami vanua. Turaga o Viti sa vakanamata tu yani ki vei kemuni na gauna vinaka oqo. Kaya tiko na nomuni vosa Turaga, Jeremaia 22:29, o iko na vanua, na vanua, na vanua, mo vakarorogo ga ki na vosa i Jiova. Mataka nikua au masulaka na 14 na yasana. Vinaka vakalevu Turaga na veiliutaki maqosa na veiyasana e 14, 195 na tikina, vakakina e 1193 na veikorokoro kece e Viti kei Rotuma, e 300 vakacaca na kena yanuyanu. Au sa masulaka yani ki vei kemuni na veiliutaki tu ena veikorokoro, na veitikina, na veiyavusa. Turaga na noqu Kalou, na veimataqali, masulaka na vula ni yavusa. Turaga na veimataqali, na itokatoka Turaga, ira na turaga ni koro, ira na lewe ni koro. Au masulaka ki vei kemuni, vagolea na siga nikua Turaga na noqu Kalou, na yasana e 14 ni neimami vanua, na yasana vakaturaga o Lau, na yasana vakaturaga o Lomaiviti, na yasana o Kadavu Turaga, vinaka vakalevu na veiliutaki, vinaka vakalevu na veimaroroi, vinaka vakalevu na veivakalouvinakataki tiko Turaga na yasana oqo Turaga na noqu Kalou. Vakakina na yasana vakaturaga o Cakaudrove, Bua kei Macuata. Vinaka vakalevu Turaga na veika kece sa vakayacori tiko na veiyasana veidela ni yavu. Vakakina na yasana vakaturaga o Ra, yasana o Ba, yasana o Nadroga kei Navosa, yasana o Serua kei Namosi Turaga na noqu Kalou, yasana o Tailevu, Rewa kei Naitasiri Turaga. Au sa masulaka ki vei kemuni na veika kece sa vakayacori tu na veidela ni yavu, na veikorokoro, na veiyavusa, na veivakatorocaketaki Turaga. Kau masulaka nikua Turaga, kevaka e tu Turaga eso na ka era vakacalakataka na neimami qase ena veigauna sa oti, au sa kena tamata na siga nikua meu vakatutusa tale ga ki vei kemuni, me rawa ni keimami bula, keimami savasava tiko, keimami raica e levu na ka e yaco tu e Viti na gauna nikua. E lako mai na cagilaba, e lako mai na mate dauveitauvi, e lako mai Turaga na kena vakarusai tu eso na ka, lako mai qo na waluvu. Ia keimami qai vakavinavinaka vakalevu ki vei kemuni ni kaya tu ga na nomuni vosa ena iKarua ni Veigauna 7:14, kevaka wale ga era sa vakamalumalumutaki ira o ira na noqu tamata era sa vakatokai tu na yacaqu, lako tani mai na bula ivalavala ca, masu vei au ka vakasaqara na mataqu, au na qai rogoca mai lomalagi na nodra masu, au na qai vakabula na nodra vanua. Tamaqu o Viti sa gadrevi kemuni tu na siga nikua. Ni qai bokoca laivi na neimami ivalavala ca, vosota na nodra cakacaka na neimami qase. Vosoti keimami tale ga ni tabatamata na gauna vinaka nikua. Keimami sa mai bula tiko Turaga e dua na gauna ko ni sa vakatara tu na Kalou, e levu na ka e yaco tiko. Ia keimami qai vakavinavinaka vakalevu ki vei kemuni Turaga. O kemuni sa vosa tiko ga vei keimami Turaga ena draki. Ni sa vosa tiko ga vei keimami ena kakana. Ni sa vosa tiko ga vei keimami ena mate. Ia keimami sa qai soli kina Turaga Jisu e dua na veivutuni me keimami raici kemuni ga ni vakamatua mataka edaidai. Kaya tiko na nomuni vosa Turaga na Jeremaia, na Iperiu 13:8, vakara ni kemuni sa i koya koya tiko ga na veigauna sa oti, edaidai kei na veigauna mai muri. Kaya tale na nomuni vosa me keimami vakaraici kemuni vakamatua tiko ga, ni o kemuni na tekivuna, kemuni na sauma tale ga ni neimami vakabauta. Mataka nikua Turaga na noqu Kalou, o Viti e gadrevi kemuni tiko, e gadreva tiko na nomuni vosa, baleta e sega tale e dua na ka ena vakabulai kina na veikorokoro, na veitikina, na veiyavusa. Kaya tu ga na nomuni vosa Turaga Jisu na noqu Kalou, ena Marika 13:31, e rawa ni takali ko lomalagi, takali tale ga ko vuravura, ia na nomuni vosa ga ena tudei ga ka tawamudu. Kena ibalebale Turaga, o Viti sa gadrevi kemuni, na veikorokoro e gadreva tiko na nomuni vosa na siga nikua. Me keimami raici kemuni tale mada vakamatua, me keimami raica tale mada Turaga na veika sa yaco tiko ena neimami vanua e Viti na gauna nikua. Keimami vakabauta Turaga na veika kece oqo ena qai vakalouvinakataki neimami vanua, kemuni sa talairawarawa ga e matamuni Turaga, me vaka e sa kaya tiko na nomuni vosa. Turaga, mataka nikua Turaga, na imatai ni ulutaga oqo Turaga, keimami sa vakanuinui ki vei kemuni. Na vanua oqo o Viti Turaga, na kena veikorokoro, na kena veitikina, na kena veiyatu yanuyanu Turaga Jisu. Au sa masulaka ki vei kemuni Turaga, ni o kemuni Turaga na veiliutaki kina Turaga, ena mataka taleva edai me yaco na sautu, yaco na tiko vinaka, yaco na bula mai vei kemuni Turaga, ena mataka taleva edai. Oqo na imatai ni ulutaga. Masu ni vakavinavinaka ena vukumuni ga Jisu, na neimami Turaga vinaka kei iVakabula dina dauloloma e duadua ga. Almighty Father, we bow our heads in prayer this wonderful morning. Father God, we pray for the government of the day. Lord, we pray, Father God, for the highest office in the land, the office of the President, Father God. We pray over his life, the Honorable, the Major General, retired Jioji Konusi Konrote. Hallelujah. We pray over his life, we pray over his family, Father. In this time of trials, in this time of difficulties, Lord Jesus, we pray. We pray, Lord, that heavenly knowledge and wisdom, Father God, will continue to hover in the decision-making process, Father God, in his life, Father God, and in the life of his family. Lord, we do not forget, hallelujah, the Prime Minister of the day, the Honorable Voreqe Bainimarama. Father God, we thank you for his life, for a man that believes in you, for a man that trusts in you, Father God. We pray over every step that he takes, every decision that he makes, Father God. We pray over his family, Father God, their continued support in his life and in wherever he goes and whatever he does, Father. We pray that your holy guardian angels will continue to hover upon him, Father God, in his decision making, Father God, in wherever he is going to walk, in whatever he is going to do, Father God. We pray over, Father God, your Holy Spirit fire will continue to be upon him, Father God, in each and every step of the way. Father God, we pray over the 12 cabinet ministers, Father God, this so wonderful morning. Father God, the different portfolios that they hold, Lord Jesus, the different ministries that they look after. Father, in these trying times, Lord, where can they find the answer? The answer is with you. Where can they run to? Hallelujah. They can only run to you. Lord, we pray over their lives, Father God. In the times of hardship, in the times that they go through difficulty, whether it is from the internal, whether it is from external, Father God, we pray over their lives, Lord, that they will stand strong, Father God. They will stand firm. That they will continue to cry out to you. That they will continue to believe and to trust in you, Lord Jesus. Father God, because healing and restoration in this land is in your hands, because your word says it so. Your word says that nothing that happens that you do not do, Father God. Oh, hallelujah. That our leaders will understand that. That our leaders will take that to heart. That our leaders will make a choice, Father God. Hallelujah. To come in unity, Lord Jesus, to take the country, to take the country to you. Hallelujah. The provider, the giver, the restorer. This wonderful morning. We pray over the ministries, Father God. From the permanent secretaries, Father God, hallelujah, right down, hallelujah, to the ordinary workers, Father God, in the different ministries in the government. Maybe they are not thought of, maybe they're not remembered, Father God. Maybe they are not appreciated. Yo, this wonderful morning, Lord, we bow our heads in prayer, Father God, and we thank you for their lives. Lord, in whatever little tasking that they are carrying out, Lord Jesus, hallelujah, that your greater name be glorified, that your greater name be praised. In whatever situation they are caught up with, Father God, whether it's at work and or whether it's at home, Lord Jesus, oh, hallelujah, that they will continue to believe and to trust in you, Lord Jesus. The name that is above all names, Father God. The name that creates, Father God. The name that takes away. The name that provides, Father God. Oh, you alone see what is right and what is just. And you alone, Father God, can answer prayers in the time that you choose to answer, Father God. This wonderful morning, we pray over his life. We pray over the members of the opposition party. Father God, hallelujah, in this time of crisis, Father God, that they will continue to look at ways and means, hallelujah, to improve the livelihood of our people, Father God. That they will continue to properly and delegate, to properly share, to properly showcase, Father God, hallelujah, that you are present in their lives through what they say and what they do and how they think, Father God. We pray over their lives. We pray over the different portfolios they hold. We pray over every member that is under them, Father God. We pray over, hallelujah, this wonderful morning. We do not forget, Father God, hallelujah, oh, the permanent secretary, Father God, the assistant ministers, hallelujah. Oh, vinaka Turaga. These people, Father God, hallelujah, continue to work in support. Continue, hallelujah, to work silently behind the scenes. Lord, we pray over their lives. We pray over, Lord, in their knowledge and the impartation, Father God, of directives that are given from their superiors. Father God, that it will be imparted, Father God, in the way that you have designed, in the way that is right, in the way that is just, Father God, to the ordinary citizens. Hallelujah. Oh, Father God, we pray over their lives. We pray over their families, Father God, each and every day, Father God, that as they go to work, Father God, hallelujah, oh, their families that are behind the scenes continue to pray for them. Lord, we pray for their families this wonderful morning, that they will never waver, that they will never falter, that they will never lose hope, Father God, hallelujah, in knowing, Lord, that you are there. You are providing, you are creating situations, Father God. You are moving mountains, Father God, hallelujah, in our nation, in people's lives, Father God. We thank you. We thank you this wonderful morning, Father. We thank you for the discipline in the armed forces. We thank you, Father God, oh, for the Ministry of Health, Father God. Those that stand in the forefront. Oh, Lord, we thank you. We thank you this wonderful morning, Father God, that you continue to give them the strength. Continue to give them the peace of mind and the peace of heart, Father God. Hallelujah. Knowing, Father God, that the answer is with you. Knowing, Father God, hallelujah, that if every person, hallelujah, if they gather together, if they pray, if they come away from their wicked ways, if they humble themselves, yes, Lord, you will hear. You will definitely hear from heaven, Father God. This so wonderful morning. Father God, we thank you. We thank you for the opportunity, Lord Jesus. We thank you. We thank you. We thank you this wonderful morning. Almighty Father, this is our prayer. We pray for the government of the day. From the top, hallelujah, highest office of the land, Father God, to all the ordinary government workers, Father God. We pray this prayer in Jesus' wonderful, mighty, and awesome name. Amen and amen. Turaga, vinaka vakalevu na mataka ni siga nikua. Au cabora, Turaga, na isoqosoqo lotu vaKarisito ena vanua oqo o Viti. Noqu Turaga, kemuni a kaya vei Pita, Pita, na dela ni vatu oqo au na tara kina na noqu isoqosoqo lotu. Tamaqu, vinaka vakalevu, na vatu oqo sa i kemuni na noqu Kalou. Ena mataka ni siga nikua, masulaka, Turaga, na isoqosoqo lotu kece sara ena vanua oqo o Viti, na noqu Turaga, na mataka ni siga edaidai. Mai vei iratou na tabana levu, Turaga, na kena peresitedi, vei ira na kena italatala qase, Turaga, kei vei ira na kena ivakatawa, vei ira na lewe ni soqosoqo lotu, Turaga, na veiyasai Viti, na veiyasai vuravura. Turaga, era dui tu kina, Tamaqu, era duri tu, Turaga, na yaca ni lotu oqo, na noqu Kalou. Au masulaka na nodra bula vei kemuni, Turaga, na mataka nikua. Me keimami yadrayadravaki, Turaga, me keimami veiraiyaki. Ni sa voleka mai na gauna, Turaga, keimami vakila ni duatani na bula keimami sa tiko, Tamaqu, na loma ni vanua oqo, na loma ni gauna oqo. Na nomuni soqosoqo lotu, Turaga, me na yadra, na noqu Kalou. Ni qai vakalougatataka, Turaga, na bula na peresitedi na mataka ni siga nikua. Na vanua cava, Tamaqu, e dabe tiko kina, itavi cava e qaravi tiko, na noqu Kalou. Nodra qaravi na ivavakoso, lewe ni lotu ena veiyasai Viti, na veiyasai vuravura. Au masulaka, Turaga, na nomuni ilumu me na drodro. Nomuni veivakabulai, Turaga, me na drodro. Na nomuni cakacaka mana, Turaga, me na drodro sobu, Turaga. Loma ni soqosoqo lotu vinaka oqo, Tamaqu, na Wesele, Turaga, na mataka ni siga nikua. Ni qai veisotavi, na noqu Kalou, Turaga, me ra kila ni bula tiko na nodra Kalou. Ena mataka nikua, Turaga, me dua na siga vou, me dua na mataka vou, mataka ni siga nikua. Nodratou bula na ekelesia, Turaga, na mataka nikua. Vei Bishop, Turaga, na mataka ni siga edaidai, na nona matavuvale. Vei ira na kena liga ni veiqaravi taucoko, Turaga, ena veiyasai Viti, na noqu Kalou. Na itavi cava e qaravi, Tamaqu, na veisiga. Au masu, Turaga, me vakanamata, Turaga, na bula ni veiqaravi vei kemuni. Turaga, se cava na itavi e qaravi, Turaga, me vakanamata vei kemuni. Kakua ni vagolea ki na lotu, kakua ni vagolea, Turaga, vua na tamata. Me gole tiko vei kemuni, na noqu Turaga, na mataka ni siga nikua. Turaga, vei iratou na Assemblies of God na mataka ni siga nikua. Vei kena qase levu, na noqu Turaga. Au masulaka na nodratou bula vei kemuni na mataka ni siga nikua. Nodratou bula na italatala qase, veivuke. Nodra bula na veiqaravi, Turaga, na loma ni soqosoqo lotu ena veiyasai Viti kece, na veiyasai vuravura. Au masulaka na nodra bula vei kemuni, Turaga, me ra tudei tiko, Turaga, ni bula tiko na neimami Kalou na mataka ni siga nikua. Turaga, vei ira na soqosoqo lotu vakaPenitiko na mataka ni siga edaidai. Na kena veiqase levu, na kena veitalatala qase, na kena liga ni veiqaravi, veituvani sobu, na noqu Turaga. Yaco vei keimami na ivavakoso. Au masulaka na nodra bula vei kemuni, Tamaqu, na mataka nikua. Me keimami sa raica, Turaga, e dua na mataka vou. E dua na mataka vou sa cadra tiko mai, Turaga, na mataka ni qaravi kemuni. Turaga, me sa kau tani na bula, Turaga, ni vakaveitalia, me sa kau tani na bula, Turaga, ni raica ga na isoqosoqo lotu. Kemuni sa vosa oti, qo na nomuni cakacaka. Ka na dina nomuni vosa, e levu na dui tabana, e dua ga na Kalou e qaravi. Ena mataka ni siga nikua, Turaga, vinaka vakalevu. Me na yaga na bula ni qaravi kemuni, Tamaqu, ena ivakataotioti ni gauna oqo. Turaga, au sega ni guilecava na veikorokoro vakaviti era duri kina na veivale, Turaga, ni qaravi kemuni. Me sa tekivu nikua, Turaga, me sa dola na vale, me ra curu ki loma me masuti kemuni, Turaga, ena veisiga, ena veisiga. Turaga, me keimami nanuma tiko ni sa lako tiko mai na nomuni vosa, ni sa lako tiko mai na iseleiwau, Turaga. Kevaka keimami sega ni rogoca na nomuni vosa, na nomuni iseleiwau, Turaga, ena cakacaka mana ki neimami bula. E kaya na dina ni nomuni vosa, kevaka dou sa sega ni kania na veta ni vata, ena kani kemudou na iseleiwau. Turaga, na mataka nikua keimami sa dabe ena vakamolimoli, ena vakamuduo. Ni keimami qarava tiko e dua na Kalou, Turaga. E kaya na dina ni nomuni vosa, kemuni sega ni sosovu se moce. E qara tu na daligamuni ki na vanua sa dau cabo kina na masu. Ena mataka nikua, Turaga, vinaka vakalevu. Turaga, na isoqosoqo lotu vinaka oqo na mataka nikua au sa cabora vakararaba na vanua oqo o Viti. Me na duri, me ra na yadra. Turaga, me ra na qaravi kemuni vakayalo ka vakaidina. Me dokai, rokovi duadua kina na yacamuni. Jisu na neimami Turaga, Jisu na neimami iVakabula. Amen, amen, amen. Hallelujah. For those that have tuned in, just tuned in this morning, we warmly welcome you in Jesus' name. For our viewers, we will be going through our second round of prayers this wonderful morning. And after the second round of prayers, then we will open it up to those of you who have prayer requests. You can call in on number 3275136. The number again is 3275136. The numbers, we will start taking calls at half past 11 this morning, as we go over our second prayer points this wonderful morning. The second prayer points, we are praying for healing from the coronavirus, no more new cases. We thank the Lord that we have not experienced new cases. Not only that, we are beginning to see the healing and the restoration. Hallelujah. And we thank the Lord because we finished off with 19 cases, and now seven cases pending as of this morning. And we thank the Lord Almighty. Hallelujah. Prayers, prayers, your prayers as you are watching today is counted wherever you are sitting in this wonderful morning. And our second prayer points are the frontliners, all workers, and also the Tropical Cyclone Harold rehabilitation. And our third prayer point is the country. Hallelujah. Our economy, as we plan not only staying in this stage, but also looking forward to what's coming ahead of us. I will ask Talatala Qase Peni Cawani to lead us in prayer this wonderful morning. Jiova na neimami Kalou yalodina. Vinaka vakalevu o kemuni Turaga na Kalou dau veivakurabuitaki, na Kalou dau cakacaka mana. Keimami vakavinavinakataka vakalevu ki vei kemuni Turaga na veivakabulai cecere ko ni sa cakava tiko Turaga ena vuku ni mate oqo Turaga na coronavirus. Vinaka vakalevu Turaga, veiyasai vuravura Turaga era mate ena vica sagavulu na udolu. Ia o Viti keimami raica Turaga Jisu, sega ni dua e kau tani na nona bula. O Turaga keimami sa vakavinavinaka vakalevu ki vei kemuni Turaga. Ka keimami vakabauta Turaga na nomuni cakacaka mana Turaga, se koya ko tu ga mai na veigauna sa oti, daidai kei na veigauna mai muri. Turaga, era masu tiko yani Viti eso na tamata yalododonu Turaga. Vinaka vakalevu ni ko ni dau rogoca tu nodra masu ira tamata yalododonu. Keimami vakavinavinakataka vakalevu ki vei kemuni Turaga, ni sega ni dua e kau tani na nona bula Turaga. Sa mai yacova toka oqo na iwiliwili e vitu ga na noqu Kalou. Era sa vakabulai lelevu, era sa suka yani na noqu Kalou. Eso era tiko na isolation center. Au sa vakavinavinaka vakalevu ki vei kemuni Turaga. Kemuni mo ni vakacerecerei, mo ni laveti, mo ni rokovi na noqu Kalou ena siga edaidai. Na vuniwai ni veivuniwai. Kemuni na Kalou yalodina Turaga. E sega na ka me keimami na vakamacalataka rawa. Ni keimami sarava tu ga na ligamuni, na iqaloqalo ni ligamuni ena veigauna kece ga. Nodra bula na vuniwai Turaga na veiqaravi tu. Keimami sa rokovi kemuni Turaga na noqu Kalou ena siga edaidai. Turaga o ira na wekadra Turaga, vei ira se tiko oqo Turaga, era isolate-taki tiko Turaga, vei era quarantine-taki tiko, au sa masulaka nodra bula ki vei kemuni ena siga edaidai Turaga. Kau sa tu saqata tale ga na manumanu se vo tiko, na manumanu ni mate oqo. Kevaka ko cakacaka tiko nodra bula eso se vo tiko, au sa vakarota tiko na kaukauwa mana ni yaca i Jisu, vagalala, biuta nodra bula ena siga edaidai. Tamaqu, au sa masulaka Turaga na veivanua kece Turaga era tu kina Turaga na manumanu ni mate oqo, me rusa vakadua, me kakua vakadua ni toso ena veikorokoro, na veitikina, na veiyavusa, na veimataqali Turaga, ni sa siritaki tiko, ubiraki tu ena kaukauwa mana ni nomuni dra. Vinaka vakalevu Turaga na veivakabulai ni mataka nikua. Tou sa rokovi kemuni Turaga, sega tale dua na ka me keimami qai kaya. Keimami sa kaya ga vinaka, vinaka vakalevu Kalou dau cakacaka mana ena mataka tale vinaka edaidai. Thank you, Father. Almighty Father, we bow our heads in prayer this morning. We thank you, Father God, for those that stand in the forefront. Hallelujah. Those that are leading in the forefront, the ministries, Father God, the ministers, hallelujah, the Minister of Health, Minister of Defense, Father God, hallelujah, that continue to pool their workers and the manpower, Father God, to stand, Father God, in the front of this common enemy that we are facing. We thank you, Father God, hallelujah, for the Ministry of Health, hallelujah, the Honorable Doctor Waqainabete, Father God, and all file and rank that fall under his ministry. We thank you, Father God, for all the doctors, all the nurses, all the orderlies, all the ambulance drivers, everyone that is involved, hallelujah, in some way or the other, Father God, into the Ministry of Health, Father God. We pray over their lives, Lord. They sacrifice so much, Father God. They give their all to be away from their families, Father God. Hallelujah. We thank you, Lord, for the strength. Hallelujah. We thank you, Father God, for the wisdom. We thank you, Father God, for the heart of servanthood. Hallelujah. That serve the people, Father God, We thank you this wonderful morning. We do not forget, Father God, oh, the armed and disciplined forces, Father God, the police, the commissioner of police and the commander of the RFMF, all file and rank that come under them. Oh, the commissioner of prison, not forgetting the fire department. Oh, Father, we thank you. We thank you, Father, for dedicated people, Father God. People that have made a choice, hallelujah, that have made a career, Father God, in putting themselves second and the public first, Father God. We thank you, Father God, for their lives and for the decisions they make. We pray over, Father God, that as each and every one continue to work each and every day, and as the numbers fall, Father God, as the numbers fall, hallelujah, oh, hallelujah, that they will continue to see and to believe, Father God, to see most especially, Lord, your power and your glory, Lord. Hallelujah. That all prayers, hallelujah, that are uttered, hallelujah, they will never come back empty-handed, Father God, because it is your word, Father God, this wonderful morning. Hallelujah. This morning we pray. We pray over, Father God, those in the centers, the rehabilitation centers, Father God. Those that are pondering their future. Those that do not know what is going to happen. Those that are lost, those that are hurt, those that are suffering, those that have lack, those that have nothing. This wonderful morning, Father God, we pray over their lives. Father God, in your way, Father God, your way that is unique, your way that is special, your way that only you, only you can do, Father God, what you can do. Father God, touch their lives, Father God, to touch their families, to touch their situations, Lord. Because you are a master of distance, and wherever they sit this morning, wherever they're tuning in, Lord Jesus, hallelujah, that the power, Father God, your power and your glory and your honor, Father God, will flow out to the families, Father God. The families, Father God, that need you. The families, Father God, that need a solution. The families, Father God, that need an anchor. The families, Father God, hallelujah, that are asking, yes, what is their tomorrow like? Father God, we pray over their lives this wonderful morning. We give it all in Jesus' wonderful, mighty, awesome name we pray. Turaga, vinaka vakalevu na mataka ni siga nikua. Au cabora, Turaga, na ituvatuva na ikonomi ni vanua oqo o Viti vei kemuni na mataka ni siga edaidai. Turaga, keimami vakila, Turaga, e dua na vanua oqo keimami sa mai tu kina, Turaga. Sa sega ni rawata e dua na tamata, o kemuni ga na noqu Kalou, na mataka ni siga nikua. Vua na minisita ni ikonomi, Turaga, Khaiyum, na mataka nikua, na nona bula ni veiliutaki ena loma ni ministry oqo. Turaga, sa tu na ituvatuva ni matanitu. Ni na oti oqo, Turaga, sa vo e vitu. Sa vo e vitu na tauvimate, Turaga, ni na mai cava oqo, Turaga. Na ituvatuva sa tu ni mataka, o kemuni ko ni sa kila oti. Turaga, vinaka vakalevu na dua na level na toso kina na vanua oqo o Viti, Turaga. Ena basika na Tamaqu eso na tamata dau cakacaka, liga kaukauwa, liga ni veiqaravi, Turaga. Ena vei ministry kece, Turaga, me toso cake kina na ikonomi ni vanua oqo, Turaga. Keimami sa vakanuinui ga vei kemuni, Turaga, ni kemuni sa lesuva na neimami veimataka. You've been through our tomorrow and you know what's there for us. Turaga, mataka nikua au sa masulaka vei kemuni na veiminisita kece na mataka nikua, Turaga, na loma ni ministry ira na veiqaravi kina. Turaga, mera na so na tamata dina, tamata dau cakacaka, Turaga, me keimami na vakila, Turaga, na tubu ni vanua oqo. Turaga, se cava na ka e biuta mai ko vuravura, o kemuni ko ni sa biuta oti, Turaga, dua na kena ivalavala me keimami na duri kina, veiqaravi kina, Tamaqu, me na basika eso na liga dau cakacaka, liga dau veiqaravi na mataka nikua, Turaga. Au sega ni guilecava lewe ni vanua oqo o Viti, Turaga, mataka nikua. Turaga, me kakua ni vakararavi ki na matanitu. Sa tu na qele, sa tu na waitui, sa tu na veiuciwai eso, Turaga. Kemuni sa biuta kina na nomuni blessing ki na neimami bula, na kakana, na draunikau, na ika, na veika kece ga. Ena mataka nikua, Turaga, vinaka vakalevu ni kemuni sa bulia oti mai na ivakatekivu. Turaga, koya e qase, koya e lako i wai, koya e vuka. Qori na nomuni blessing ki na neimami bula, Turaga, me keimami kakua ni vakararavi ki na matanitu, me keimami duri cake, me keimami qarava neimami bula, qaravi na matavuvale, qaravi na vuli, qaravi na cakacaka na lotu, me dokai, me rokovi kina na yacamuni, Jisu na neimami iVakabula. Hallelujah. Amen, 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 amen. Hallelujah. Praise God. What a mighty God we serve. This wonderful morning, our viewers, as you tune in today, we are so blessed this wonderful morning because of this name, the name that is above all other names. We see and we hear in the news that our COVID cases are slowly decreasing. We thank the Lord for such a miraculous event. Cases are decreasing. Not only that, those who are breaking the rules, hallelujah, who are breaking this curfew, hallelujah, those numbers have reduced drastically. Amen. And I believe it is through you, our viewers and us here in the studio, and for those that are also praying. Hallelujah. It is through our prayers, our prayers. When we continue to pray, when we continue to pray, hallelujah, then He opens the doors, hallelujah, that even our mind cannot fathom. This COVID-19, we pray, and so far, no deaths, hallelujah. And we thank this mighty God that we serve. Today we will start with our prayers as we wait for you, our viewers, those who would like to call in. You may do so on this number, 3275136. But in the meantime, we will go to our text messages. This is a text message all the way from Savusavu. This is from Savusavu. Please pray for my husband. Most of the time he is idle and cannot assist in the house. He is very arrogant and unteachable. Cannot listen and cooperate at home. Tavaqase Cawani. Tamaqu, au sa masulaka Turaga dua na qio, dua na text lako tiko mai Savusavu na mataka nikua Turaga na noqu Kalou. Baleta Turaga Jisu na watina, na iliuliu matavuvale na noqu Kalou. Au sa masu na kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. E tu beka Turaga na yalo Turaga ni vakadonui koya. Yalo Turaga ni lasa vakaveitalia. Yalo Turaga Jisu ni vakamuri lomana. Au sa masu na kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Kemuni na Kalou ni matavuvale. Turaga ni qai tara na yalona. Vakavouya na yalona Turaga me lesu mai, me mai liutaka na nona bula ni matavuvale. Turaga, eso na itovo, eso na ivakarau e bulataka tiko Turaga na siga nikua, na kaukauwa mana ni yacamu Jisu. Kemuni dau veisautaka na tamata, dau veisautaka na yalololoma. Au sa masu na kaukauwa mana ni yacamu Jisu. Na nomuni tamata Turaga me veisau, me lesu Turaga, me vinaka na bula ni matavuvale, baleta na matavuvale nomuni. Oqo neitou masu ki vei kemuni. Masu ni vakavinavinaka, kemuni Jisu, neitou Turaga ka neitou iVakabula. Amen, amen, amen. We have another prayer text this morning. A gentleman from Lautoka, he's requesting if his case can be prayed over. His court case will be heard, I believe, on the 7th of next month. And I will pray for this prayer request. Almighty Father, we thank you this wonderful morning, Father God, for someone that trusts and believes, Father God, in this platform that you have ordained. Father, we pray over his life, Father God. We speak into his situation. We pray, Father God, that as he believes, Father God, as he believes, as he believes, Father God, also he may be wrong, Father God, but only you can change it. Only you can make things happen, because your word says that all authorities, hallelujah, oh, hallelujah, all authorities upon your shoulders this wonderful morning. Father God, we pray. We pray, Father God, for his court case. We pray, Father God, for the court clerks. We pray, Father God, for the judiciary. We pray, Father God, hallelujah, in every step of the way that he is going to face, that he's going to come against, that he's going to stand up, Father God, and answer. Father God, we pray over his situation. Lord, because you know what is right and what is just. You have seen, Father God, you have seen yesterday, you have seen today, and you will see forevermore. Father God, we pray over his life, that as he trusts in you, Father God, hallelujah. Oh, Father God, you will answer him according to your will, Father God, this wonderful morning. Father God, we pray this prayer in Jesus' wonderful, mighty, and awesome name we pray. Amen and amen and amen. For you, our viewers, you may call us now on 3275136. The number again is 3275136. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Ni sa bula vinaka. Hello. Ni sa bula vinaka. Hello. Yadra, ni vosa mai, ni vosa mai. E? Ni vosa mai. Ia, dou bula mai. Bula vinaka. Dou bula vinaka mai Suva. Dou bula vinaka. Au qo e dua dau qiriqiri vakalevu tu. Dau qiriqiri tu ni vakalevu. Amen. Kemudou. Amen. Au, ko na leqa ga yacova tiko na duruqu kei na dibiqu sa tiko ga qo kemuni. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ko ni se tauvimate ga, qase? Hallelujah. Vei keitou sa na masu yani ke. Masulaki au tale na siga nikua, vakavinavinaka na itavi dou qarava tiko. Amen. Na nomudou na veivakalougatataki ni Tamada sa cecere sara. Amen. Sa donu, talatala qase. Turaga, vinaka vakalevu na qiri mai ciqomi na mataka ni siga nikua, Turaga. Sega tale dua na ka, Turaga, e vaqarai, vaqarai ga na bula. Ni Tamaqu, na bula e tiko ga vei kemuni. Au sa masulaka na bula ni turaga, Turaga, na dibina, na duruna, Turaga, mataka nikua, Turaga. E nona saga tiko me bula, Turaga, sega tale ni vaqara e dua na vanua, vaqarai kemuni mai. Ena mataka nikua, Tamaqu, au sa masulaka na sui, na lewe, na viciko, Turaga, na sala ni dra, na veiwaka tu ni yavana Turaga na mataka nikua Turaga. Se cava e vakatatao tiko noqu Kalou Tamaqu, au sa masu ena mataka nikua Turaga na kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Kemuni na veisiko Turaga ki na loma ni matavuvale oqo nikua. Nomuni Yalo Tabu Turaga ena cakacaka mana, ena veivuke na noqu Kalou ki na nona bula, ki na kena mavo na duruna, kei na kena dibina Turaga. Na cava e vakatatao tiko Turaga. Luke 1:37 Turaga. Sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Sa keitou ciqoma na bula, ciqoma na vinaka na taucoko. Dokai rokovi kina na yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. We have another text this wonderful morning. Talaqasi, me masulaki na noqu bula ni tauvimate. Mosi ni yavaqu, milamila na yagoqu. Bera ni tou masulaka, au vakabauta dua tale na qiri. Praise the Lord. Talaqasi, tou sa na masulaka. Mosi ni yavaqu, milamila ni yagoqu. Amen. Tamaqu, masulaki vei kemuni Turaga, dua na text lako tiko mai qo na noqu Kalou. Tauvimate tiko, momosi tiko Turaga na yavana, vaka kina Turaga Jisu, na veika kece e lako curuma tiko, tauvimate tiko Turaga na yagona Turaga. Tamaqu sa vakarota Turaga, ya na vale ni Kalou Turaga. O iko na mate, au sa vakaroti iko na kaukauwa mana e yaca i Jisu. Biuta na nona bula. Lako tani, biuta vakadua na nona bula e siga nidai. Turaga na veika kece e vesuka tiko na nona bula Turaga Jisu. Kevaka e tiko eso na ka e vakatatao tiko, vosa minimini, na vosa muri, na yalo ni veiqati, se cava ga e sagai baleta na nona bula. Au sa masu na kaukauwa mana e yaca i Jisu. Talaci, sereki ena kaukauwa mana e yaca i Jisu. Tamaqu, mataka nikua Turaga, au sa masulaka Turaga, nona bula Turaga Jisu, vakakina na matavuvale. Turaga sa mai tao tiko nona cakacaka se na veika Turaga e dau saga. Au sa masu ki vei kemuni Turaga, ni qai vakabulai koya ena siga daidai Turaga, me rawa ni tu cake Turaga, me na tukuni yalotaka ni o kemuni ko ni vakabulai koya ena siga talei vinaka daidai. Vinaka vakalevu na cakacaka mana, vinaka vakalevu na bula sa ciqomi Turaga mai vei koya. Sa masu ka vakavinavinaka vakalevu ki vei kemuni Turaga na siga daidai. Ena vukumuni duadua ga Jisu na neitou Turaga ka neitou iVakabula. Amen, amen, amen. Our next prayer text this wonderful morning comes all the way from Taveuni. Waiyavu, Taveuni, Waqa, mosi tiko na daligana, curu tiko i Waiyavu, Taveuni. Let us bow our heads in prayer. Almighty Father, we pray over Waqa's life this wonderful morning. We pray over, Father God, his situation. We speak to the ear, right here, right now. Right here, right now. We speak to all the parts of the ear, Father God. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we speak to you. We order you, we command you to work as you are designed, as you are created to operate, Father God. This wonderful morning, we pray in the name of Jesus, healing, in the name of Jesus, restoration, in the name of Jesus, Father God, normalcy. Hallelujah. Everything that is done that is not according to the Lord's will, hallelujah, in his life. Father God, this wonderful morning, we uproot it. Hallelujah. Every words that are said, every deeds that are done, every thoughts that are thought, hallelujah, in Waqa's life, Father God, that is not according to your will, Lord, we bind it. We bind it, we uproot it, and we nullify it, casting it out into the lake of fire right here, right now. We call the healing, we call the restoration, we call, Father God, normalcy in Waqa's life. Hallelujah. As he believes this wonderful morning, wherever is he sitting from, wherever is he listening from, Father God, in the name of our Lord Jesus Christ, we call the healing back into his life. Father God, we pray for his family. We pray for his family, Father God. Hallelujah. They continue to look after him. They continue to support him, Father God. Hallelujah. That they will make a decision, Turaga, me ra qaravi kemuni. That they will come to seek you. They will come to serve you. They will come, Father God, hallelujah, to know you, Father God, and to love you, Father God, this wonderful morning. Father God, we pray. We pray in his situation. In Jesus' wonderful, mighty, awesome name we pray. Amen and amen and amen. For you, our viewers that are tuned in this wonderful morning, this is the second half of our Miracles to Happen program, where the landline is open. If you have a prayer text or prayers that you want prayed over, please call on number 3275136. The number again is 3275136. Talaqase Manoa, we'll go back to our prayer requests. Next prayer request this morning, masulaki na bula nei Semi, Senimili, Elijah, Anare, Moape, kei Kunal. This person just requested that we pray over these people. And I don't know whether maybe they're looking for work or maybe they're sick. Amen, eh? We don't know. But before we pray over their lives, let's take the next call on the line. Praise the Lord. Praise the Lord. Hello, this is Sister Lee. Yes, you may speak up, ma'am. Pardon? Would you like us to pray for you? Do you have a prayer request? Pray for me. I have a small lump at the back of my abdomen. So I need a prayer for me. Amen. You believe Jesus can heal you? Hallelujah. Pardon? You believe Jesus can heal you? Yes. Yes. Talagase, let us pray for this lady. Father, I pray over the lady that has just rang. Father, regarding a lump that is in her abdomen. Io, Turaga. Father, for all the organs inside her stomach, including that lump, Father, you know it, it's there. In the name of Jesus. Father, in your name, Jesus, today it shall be removed in your power, in your name. In your name, Jesus. Father, whatever causes for the lump to be there, Father, today I nullify it. Today, Father, it shall be removed in your name, in your mighty name. The name, Father, that is above every name. That lump, the name is below it. Your name is higher than the lump. Your name is powerful than that lump, Father. I pray over this lady, Father, wherever she is calling from. Maybe, Father, her surrounding, her family, there are things that are happening there that are causes of this sickness. Father, I nullify all those things, those evil things, those evil works that they are being done, the evil discussions that are happening. Father, I nullify, Father, for her to get well, for her to get up and to perform her duty this wonderful morning. Thank you, Father, for your power and your anointing. And we speak over life into this lady. In your name, Jesus. Turaga, sega ni guilecava na bula eratou text-taki mai, Turaga, na mataka ni siga nikua. Eratou lewe lima, lewe ono. E text-taki ga mai na tamaqu, keitou sega ni kila na cava eratou vinakata. E tamaqu, dina nomuni vosa kemuni kaya, sega ni dua na ka, Turaga, e vunitaki vei kemuni. Everything, Father, is in front of your powerful eyes. Turaga, au sa masulaka na yaca oqo vei kemuni. Vanua cava e lako mai kina na text, na matavuvale cava. Tamaqu, ni qai cakacaka mana vakayaco ka. Se a cakacaka beka, se na vuli, se na cava ratou vinakata na noqu Turaga, se na nodratou bula beka na veisiga. Au sa cabora na matavuvale oqo vei kemuni. Na lima, na ono, na yaca oqo, Turaga, ni kemuni na ceguva, vakatawayagataka na veika, Turaga, e sega ni dodonu me tara tu na nodratou bula ena mataka ni siga nikua. Tamaqu, ni qai takosova na nodratou bula nikua, Turaga, me ratou kila ni bula tiko e dua na Kalou ena mataka ni siga, Turaga, me dokai, me rokovi kina na yacamuni. Jisu na neimami Turaga, Jisu na neimami iVakabula. Amen, amen, amen. Our next caller on the line, praise the Lord. Praise the Lord. Hello? Hello? Io, ni bula vinaka talatala. Ni bula vinaka. Io, macawa rua sa oti beka, au a qiri yani, au a kerea me masulaki na neimami dau kana, e sega ni dau ciqoma na kitiqu na kakana. Io, ena gauna oqo, au sa kana vinaka sara tu ga. Hallelujah. Sa kana yani vaqo, sa lutu vinaka sara ga kitiqu na kakana. Oh, praise God. Sa sega tale ni qai tao. Au vakavinavinaka vakalevu na nomudou veimasulaki. Ni oti ga ya, e yaco vei au tale mai e dua. Dua na, vaka me dau tara tiko na ruku ni serequ na cagileka. Oti ga qori mai oti tu yani. Vakalailai ga, lesu tale mai. Au kerea mada me masulaki sara ga koya qo, koya noqu e vaka tiko qo. E lako mai lako, e sega ni tiko me tiko de, lako tiko ga mai yali yani, lako mai lako. Ia ko ga noqu kana, au sa mamau sara tiko ga noqu kana, lutu vinaka sara ga na kequ kakana. Kerea ga me qai masulaki ya ko na noqu liga qo. Vinaka. Vinaka, haleluya. Talatala Qase. Cakacaka mana. Vinaka vakalevu Turaga na veivakabulai ko ni sa cakava Turaga, na imatai ni nona leqa, na nona kisi Turaga Jisu sa kana rawa Turaga. Vo tiko e dua. Au sa masu ki vei kemuni Turaga na kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Kevaka ko ni sa rawa ni cakava oti vua e dua, na kena ikarua oqo Turaga Jisu ko ni cakava tale vua. Vinaka vakalevu Turaga, au sa vakarota, iko na cegu leka, iko na tasogo ni cegu, au sa vakaroti iko na kaukauwa ni yaca i Jisu. Biuta na nona bula me lesu tale na icegu vinaka Turaga. Na ivi, na uto Turaga, na sala ni dra, na viciko, na lewe. Au sa vakaroti iko na kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Mo cakava na nomu cakacaka ni sa vakaroti mai cake. Mo cakacaka e ya na vale ni Kalou, au sa vakabauta na siga nikua. Ena vakila na marama oqo Turaga. Wale ga oqo Turaga, ena tadola na icegu, oti vakadua na cegu leka. Ena mataka tale vinaka edai. Oqo neitou masu ki vei kemuni. Ciqomi na bula vinaka, na cakacaka mana, na mataka nikua. Masu ka vakavinavinaka. Ena yacamuni Jisu neitou Turaga ka neitou iVakabula. Amen, amen, amen. Praise the Lord. Ni sa bula vinaka. Amen. so na yabaki sa oti. Au sa vakavinavinaka, au sa vakavinavinaka tu o yau. Amen. Haleluya. Kena sa yaco tu na bula. Amen. Au kerekere ga Turaga italatala kei na tale ga na bula ni vuvale. Haleluya. Me kena qaravi tiko na itavi. Haleluya. Vinaka vakalevu. Amen. Hallelujah. Let us bow our heads in prayer. Almighty Father, we thank you for a word of thanksgiving and praises, Father God. A physical representation, Father God, that you are providing, you are present, you are living, you are alive. Hallelujah. In this platform, Father God, you are creating, Father God, all things that we cannot, even our mind cannot fathom, Father God, because your word says it so, Father God. We thank you, Father God, for a word that is uttered in thanksgiving and in praises in your great and holy name. Oh, all honor and glory is yours and yours alone. Thank you for the healing. Thank you, Father God, for opening people's eyes and ears, Father God. Thank you for showing the great examples, Turaga. Oh, that are the unbelievers, those that are still questioning, Father God, they will begin to believe, they will begin to see, they will begin to trust in your great and holy name. Father God, we pray over his life, Father God, his family, as his prayer request, Father God, whatever situation they sit on, Father God, this wonderful morning, whatever they are encountering, Father God, oh, in the name of Jesus, as they have been healed, Father God, that they will see again. Hallelujah. They will see again your providence in their family. They will see again, Father God, doors that are open, Father God. We pray over their lives, Lord, that as they see that you heal, Father God, me ra cakava kina dua na digidigi, that they make a choice, hallelujah, to seek you, hallelujah, that they make a choice, Father God, to love you, that they make a choice, Father God, to serve you, Father God, this wonderful morning. Father God, we pray over, hallelujah, this life, Father God, this wonderful morning. We pray this prayer in Jesus' name. Amen and amen and amen. Hallelujah. We will go to our next prayer text this morning, Talaqase. Me masulaki na koro o Nakorovou, Mataso, Ra. Many, I believe they want to pray over the village. We don't know the situation they are going through, but let us pray for the Lord's providence, Holy Spirit's presence in whatever the villages are going through. Amen. Turaga, vinaka vakalevu na koro e qiri tiko mai, e tekisitaki mai na mataka ni siga nikua, mai na Korovou mai Ra na mataka ni siga edaidai. Turaga, keitou sega ni kila na koro e bulibuli tu vakacava, se vica na vale e tiko kina. Turaga, dua ga na ka keitou kila, Turaga, kemuni vakavuna na ka kece ga ena mataka ni siga nikua. Au sa masulaka vua na turaga ni koro, turaga ni yavusa, turaga ni mataqali, turaga ni veitokatoka, na veiliuliu ni matavuvale loma ni koro oqo, na noqu Kalou. Au sa masulaka, au cabora vei kemuni. Turaga, e tu beka na gagadre, Turaga, me toso kina na koro. E tu beka na gagadre, Turaga, me toso kina na vuli. E tu beka na gagadre, Turaga, me toso kina na cakacaka, na veivakatorocaketaki loma ni koro. Turaga, se cava ga era qiritaka mai, kemuni sa kila oti na neimami gagadre na mataka nikua, Turaga. Kemuni sa kaya oti, Turaga, ni bera dou qai kaya mai, au sa kila oti na ka kemudou vinakata. Turaga, vinaka vakalevu na mataka nikua. Era qiri mai, era text mai na mataka nikua, Turaga, me ra vakadinadinataka ni dua na Kalou keitou qarava e sa cakacaka mana tiko ena ivakataotioti ni gauna oqo. Au masulaka na loma ni koro, Turaga, vinakati beka na veivakatorocaketaki. Turaga, keitou sa ciqoma ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Veika, Turaga, era vinakata na vuli, na cakacaka, se na cava, Turaga, me vakatorocaketaki kina na koro oqo, ka cavuti mai, ka tekisitaki mai na mataka nikua mai na yasayasa vaka-Ra. Au sa masu, na noqu Kalou, na mataka nikua, ni kemuni na vakaturuma na nomuni ilumu na mataka nikua, Turaga, ni na lumuta, ceguva tale vakadua na koro oqo, Turaga. Me ra kila, Turaga, me na dua na siga me ratou na text tale mai, se me ratou na qiri mai, na ka era gadreva, Turaga, sa kemuni cakacaka mana kina. Vakayaco kakana na neimami Kalou na mataka nikua, Turaga. Na veika kece oqo keitou sa ciqoma, keitou sa vakasuka vei kemuni, Tamaqu, na lagilagi, na cecere, na dokai. Nomuni tiko ga na neimami Kalou na mataka ni siga nikua. Hallelujah. Amen, amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Ni sa bula vinaka. Praise the Lord. Ni sa bula vinaka. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ni vosa mai. Hallelujah. Our next text message for us is from Lemba. E bibi noqu qavokavoka kei na e dudu tiko na daligaqu. Me ni kerevi masulaki, talatala Qase. Tamaqu, au sa masulaka Turaga na noqu leba mataka nikua Turaga na noqu Kalou. Sega ni dau rogo vinaka tiko beka na noqu Kalou se tauvimate ga e yacovi koya tiko Turaga mataka nikua Turaga Jisu. Au sa masu ki vei kemuni Turaga Kalou kaukauwa, Kalou dau cakacaka mana, veivakurabuitaki na yacamuni Turaga, na veika kece Turaga se vesuka tiko na nona bula. Mataka daidai au sa masu na kaukauwa mana ni yacamu Jisu, ni sereki koya ena siga vinaka nikua Turaga, me vakila o leba na siga nikua Turaga. Mate cava ga e tauvi koya tiko Turaga, na loma Turaga, ni yagona e loma Turaga. Au sa masulaka, tu saqata, varusai Turaga na mate kece Turaga, vakasosomitaki na bula vinaka. Na icegu vou Turaga Jisu, na noqu uto vou Turaga, na ivi vou, na sala ni dra vou Turaga, na viciko vou, na lewe vou Turaga, me vakila Turaga. Kevaka e dau leqa tiko Turaga, momosi tiko Turaga na nona qavokavoka, se na loma ni yagona e loma, na ligana e yavana Turaga, ni siga nikua Turaga, na siga ni bula, baleta o kemuni ko ni sa lako mai me rawa na bula. Io, me rawa vakalevu sara. Ciqomi na bula vinaka, na bula ni vakabauta mai vei leba na mataka ni siga nikua. Tou qai masu ka vakavinavinaka vukumi Jisu, na neitou Turaga ka neitou iVakabula. Amen, amen, amen. Our next prayer text, levu na noqu dinau, sega ni rawa niu sosomi. Hallelujah. This wonderful morning. Before we pray over that prayer text request, we'll take the next call on the line. Praise the Lord. Praise the Lord. Hello. You may speak, we are listening. Hello? Hello. Speak on the phone. Do not wait. Praise the Lord, Pastor. Praise the Lord. Can you put your TV volume down, please? I request for pray for me for something attack on me. Okay. Okay. Something attack on my body, my mind. Okay. And I'm looking. Okay. I'm looking on the TV. I want you to touch the screen. We will pray from here. Hallelujah. Let us pray. Almighty Father, we thank you this wonderful morning, Father God. Hallelujah. For a life, Father God, that believes in you. For a life, Father God, that is looking for life. For a life, Father God, that knows that the answer is with you this wonderful morning. Father God, we pray over that lady's life, Father God, that as she calls today, hallelujah, I pray over, Father God, every attacks of the evil one, over every attack of the devil, every attack of the darkness, in the name of Jesus, uproot yourself right here, right now, in her life, in the life of her family, in her compound, in her home, right here, right now. I command you in the name of Jesus. You have no right to be there. You have no right to be in the child of God. Hallelujah. This wonderful morning, I bind you, I cast you, I arrest you, and right into the lake of fire you go. This wonderful morning, Father God, I call the healing in the name of Jesus. I call the restoration in this household. I call, Father God, in the name of Jesus, normalcy. Hallelujah. This wonderful morning, Father God, we pray over, Father God. Hallelujah. Another prayer request this wonderful morning. Father God, lack in finances, Father God, don't know where to run to, Father God, they bring it to you. Lord, we pray over this prayer request, hallelujah, that as they lack in finances, Father God, that they be filled with you, Lord Jesus, because only you can give them the peace of mind and the peace of heart. Father God, we pray over their situation, Father God. Oh, hallelujah. That's your great and holy name, Father God. You will continue to open the doors for this person, Father God, that has sent the text through, Lord, so that he will see, come to know and believe, Father God, that there is no God like Jehovah. Oh, Jehovah Jireh, Jehovah Shammah, this so wonderful morning. Father God, we pray this prayer in Jesus' wonderful, mighty, awesome name we pray. Amen. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Ni sa bula vinaka. Ni vosa mai, ni vosa mai. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. We will go to our next text. Au sega ni rawa ni tucake, vaqara cakacaka, and I believe there's two prayer points that we can pray over. This wonderful morning, there's a text that has just come through, and we can pray for this gentleman. Amen. Turaga, vinaka vakalevu na mataka ni siga nikua, na text kemuni tu mai ciqoma, Tamaqu. ena vuku ni kerekere, vuku ni vakasaqaqara. Turaga, sega ni tucake noqu Kalou na text e biu mai na mataka ni siga nikua. Au sa masulaka na duru Turaga, mai na dibina ki na duruna, ki na yavana, na sui, na uto ni sui, na veinave eso Turaga era tu kina Tamaqu, au sa vakarota Turaga me ra cakacaka, me ra yavavala ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Ko iko na yava, tucake, cakava na nomu itavi ena mataka ni siga nikua. Vaka ko a buli kina Tamaqu, au sa masulaka na vosa muri, na vosa minimini e tautu beka mai vua na turaga se marama text mai oqo. Tamaqu, au sa vakatawayagataka, au vakarusa ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Na yava oqo me na tucake tale, me na qarava na itavi, vaka na nona ikarua ni kerekere Turaga e vaqara cakacaka. E Tamaqu, me na tucake tale ga me vaqara cakacaka ena mataka ni siga nikua. Au sa dolava Turaga na nona katuba vei kemuni. Ni kemuni kaya na Joni 14:6, ni kemuni ga na sala, kemuni ga na dina, kemuni ga na vu ni bula. Turaga, ni qai vakarautaka e dua na gaunisala Turaga me na duri, me na rawata kina na nona cakacaka Turaga, me vaka na nona kerekere nikua, me dokai, me rokovi kina na yacamuni. Oqo na neitou masu, noqu Kalou, masu ni vakabauta. Sega tale ni dua na yaca, na yacamuni ga Jisu, neitou Turaga, Jisu na neitou iVakabula. Hallelujah. Amen, amen, amen. We have a last prayer request for us today. Noqu sister e vuce tiko na domona kei na ligana. Talatala Qase. Hallelujah. We'll take also this caller on the line. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hello. Praise the Lord. Io, ni vosa mai. Io. Ni vosa mai. Keitou sa vakarorogo tu yani. Hello. Praise the Lord. Mai. Vosa mai. Io, dua na kerekere qo i, io, dua na kerekere au via masulaki tiko, e. Emeni. Au se qai solia tu ga noqu bula qo dua na vula. Emeni. Ia ni vosa mai. Au dau, era noqu icaba, ra dau veisumonataki au mo dau lesu tale i vuravura, au dau kana marijuana, gunu bia, au sa via bes, bes. Kerekere mo dau veimasulaki me vukei au mada mai kina. Aleluya. Emeni. Sa donu. Sa koya ga ya? Io. Emeni. Sa donu. Vakabauta taciqu. We will pray from the studio. The Lord will work wonders in your life if you let Him this wonderful morning. Talatala Qase. Tamaqu, au sa masulaka vei kemuni Turaga na qiri lako mai mataka nikua Turaga. Dua na nomuni tamata Turaga sa gagadre tu yani ki vei kemuni Turaga na noqu Kalou. Se qai lekaleka wale ga na nona soli bula. Au sa masu ki vei kemuni, e tu tale eso na ka ni veivakatovolei e tiko na nona bula. Au sa masu ki vei kemuni Turaga ni qai tara na mata ni yalona Turaga. Vakabulai koya. Tuberi koya mai ki na loma ni bai Turaga. Vakadradralukataki vua Turaga. Veigaunisala kece ga Turaga e rawa ni vakarusai kina na nona bula. Au sa masu ki vei kemuni baleta ka tu ni vosa. O koya via lotu vei kemuni me lotu ga vakayalo vakaidina. Tamaqu, ni qai vakarusa nona itokani era dau mai sureti koya Turaga. Me yaco na bula vua Turaga na siga edai. Vaka kina text lako tu mai mataka nikua Turaga. E mosi tu na domona kei na ligana. Au sa masu Turaga, na vanua cava Turaga e vakarorogo tu mai kina se e vakanamata tu mai kina. Au sa masulaka na veivakabulai Turaga ni na yaco kece na veivakabulai Turaga ki na yagona ena siga edaidai. Gone neitou masu ki vei kemuni. Masu ni vakavinavinaka, rokovi, laveti tu ga na yacamuni. Kumuni Jisu neitou Turaga ka neitou iVakabula. Amen, amen. To you, our viewers, time has caught up with us this wonderful morning, and we take this time to thank you for your time, for sitting and being with us and praying with us this wonderful morning. We thank you for those that will tune in later on, and we urge and we encourage that you share this program to your friends, to your family, that someone, some way, somehow, will be healed, life will be restored, and back to normalcy. We also take this time to thank CEO of Mai TV, Mrs. Rachel Vulaono, Mr. Stanley Simpson, and the General Superintendent of the New Methodist Christian Fellowship, Senior Pastor Atunaisa Vosayaco Vulaono, and hard-working crew of the Mai TV, ensuring that you, our viewers, hallelujah, are reached out through prayers. Prayers answered and praying over our nation, praying over our government, praying over the churches this wonderful morning. So from us here in the studio, we wish you all a blessed day in Jesus' name. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.